Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bana kuona kwa wasungu ando makufuna ni kwambiri bana inua mwasura ikaida kwendirani koma ando sewawa wakwendirani ninanjarini bana kwa mfandawu ya taita sikita kabeza mbili kwa masumani kuna kwendirani siko mwambiri bana Jala mwamba ko DPP oye Professor Arthur Bilotariga oye Associate to Professor Gertrude Mutarika oye Vice President to Alfred Gangata oye Maulemu akaya mnaramu wake kwa mnabonde wadera ashekina wajeno atubani japuja DPP oye Excellency Professor Arthur Bilotariga former head of state presidential candidate wajimani japuja DPP Isabuno Ajigautabagati Magamaka Kuna Kumasungu Tawandira Nindimanja Wili Wana Munasowa Kwa Zuo Ndiwili Zuo Manyamura Pet House Mama Maenda Marima Kujamujeru Wabasaro Tishirima Majabagumenepo Ngemba Zarugi ya Mumzinda Wabilongwe Tuwabilongwe ya Mkula Wamili ya Mwandiani Nimanja Wili Bana Bijimai Mzatu Wajibani Japo Amene Nyote Wanama Nao Ayo Bijihana Alimarona Bwana Kukuandiani Bijimai Bwana Nimafanya mwamigile Nyamadamene Tufanyi hana ama nyogewabu na kuwasungu Kuwasungu kwa yahi Binyamata amene ngaye ama zisiwa Kukubwana ishino kuilabula kwa mbili Bwana nuframa miyamikile Nyamata wanu Vice President yatu Alfred Gangata Mene mwana wamu Bishito kukubia limoti Kuna Munasungu Uliso Nyamata Galama Manlofu Leti Maremu Galama Tukubiana yeto shiko Ana jawepa na mabona wakasungu Ndene ni wangu kurendi nene za nyibani ya DPP Kulinao bwana wajikao jama kati Chiwani ya DPP ni jama wekwampi Chiwani ya DPP ni jama hampu DPP waye
adadi simufika kuno unaona adadi yao naona adadi yao ela jamanamo adadi antama mabunda aliwambili tukusia kuluni wa ulendo mugumira tingawajaba mporo azatu jese akukuli hirani tunabuna bwana kumenyako mugoze siku wana kujigawajaba kati tizanyeze na amadadu ibiyoye shalo wadela lino ndimanyusa shalo wadela lino ndamanyusa Tinabinabalia huku shaba hukuno vigada mambarini ashaba ndamene babani agana masimu mawana gaadibasi diliyoye amamadi shiro injero gaba na kupira ipotela bawana shiro ebwilo tosisini hapa voti FM Manyusa akuwana nyamala vile Mungu tafonu huyu Mungu tafonu Manyusa Wana Niwa vile wandazuche a Vice President yatu Rodwani wamo Alfred Gagata Kuliwa nogo Arangule kena agarizusira ajihana akutusipelekeso mwani mawano ziko kwa mbili bwana GPP oye mwanza limusoredi muyange mambavu kuri atati maona tuyamba ndifanule jala mwamba jatari jala mwamba Profesa Asabila Mutaliga oye! Kasongo oye! Ulemu upite kwa Profesa Asabila Mutaliga amene akuyaswa 16 bano nga represent watu wazulama yao. Ulemu upiteso kwa former First Lady Gertrude Mutaliga amene kuyasoba ano kachikena ngati festere watsonolamala pa 16 pano toyamba bwana isonengenda ete kwambiri chifukwa mtunda ndautalo pita kuwasungu nseusewu andafuna kuoneni bwana ndimafoni wokuza ndikunena kuti ntchito yomwe atituma pano pa Central Region yagwira kutetsa tolanzikwanje koma anthu kwatemberuza lwakhata DPPP Bwana kurogo ifesonoto yamba Teyo convention Tinapela zanu na wasu Anawauza Kurizo tamuda Zite kumabwe aonane shirikuwa ya TPP Bwana Isikirizo Kuna kuda kwa panoa Akuza yanan Sankura cha UCPI Kifua zimene ongeza Ajabu ya nanzao Ahana misa na wewa sumbu Bwana amanama Uli usimwenda yai Bwana wafani marie Amagata garioni murungu Kama wewe si murungu yai Bwana nikutwali wana akujiona Kumasa mkwana ni mbona Akujiwa manaburi magariba Baba ya pita Ndibodi fari ongeza bila kuti Zose zimenyaka kupanga Malawi Wana mesa kwa sungu Kukusanyisa nyanza mwotula Profesa Asabila Mutaliga wala Mawazasa ako za 16 bano Bwana ndaba sungu kuno Anga Central Region Maga mara wasungu ama dera tereza ulimi Ana wanamiza uli fertilizer Ako 4,500 sana kule bana fertilizer mchimbigunu Aba za watuwa le 1,000 Dilibiyo Bwana ndabuno Kurilai mjipari DPP Dimenena
kufotokoza nkhani ya zakudya. Anthu awa abwera pachifukwa bwana ali ndi njala. Bwana asondani mwatali koma anthu amenewa ali lero kupotelani pa sisini pano za usipi atsala nazo. Ndipiko! Ndiwamenewa bwana ngadzute aluke jihana kwa kweli kumasa pegembo ni pang'ono. Tela mama jabo sasa tela mama. Ndipiko! So wambi. Chamamba koso huku upande huko koso huko. Sanje bwanji Kasungu ya vuta sisi kuveka kivuna vuti kukasia amve kugamo amve kujenga amve kuti Katundu wadziko ali pano. Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Amai athu afuko Gertrude Peter Mutharika woye! A Vice President Gangata woye! Gadama woye! Ambalamo woye! Ineso nasa inyanga zaziwili Riti bwana ule mwanu mayatu ule mwanu a Vice President ni komiti yonse ule mwanu Original Chair ni komiti yonse ule mwanu amayi ndi abambo bwana pano ni Kasungu akati Kasungu ndi pano dzina la Kasungu linachoka kuti ni district yomwe imasunga anthu onse amasungidwa pano. Your Excellency ndaponda pano ndi mtunda omwe zaka ndi zaka mtunda wako kwa ine Magazi amene ndachoka ine Chief Mwase ndepase undakhala pano mizimu yonse makwana onse anena kuti voti tikalango osiya chifama wina kale. Ukavota Your Excellency izi zikuchitika sizinaonekepo nkhani tsopano iwo fundo alibe akungo kwamba kuti ayi ife achewa tivota nache okhaokha. Bwana anthu onsewawa ali ndi mawu. Munthu sangango nyamuka kunyumba kwake nuzathina napa mawu ali ndi anthu awa ndoti Chakwera ndi MCP achoke akupita anthu awa azuza anthu kwa zaka 5 nkhani ilipo ndiyakuti bwana inu kuima kwanu simufuna mpange benefit na chilichonse mwaima kuti mutombole. Ine mwana wanu ntaona zimenezo nayeso mmafuna no president koma nanena kuti ngati Katundu watuluka aimiyani ine ndine ndani nikuchita support.
zambiri ndikalankhula ku mzuzu koma pano ndimangofuna kuti muyende mtima wali pasi mukumbukira kumjamba nati bwana kakhaleni kumangochi kadyeni fomba musavutikeni anthu ni saizi yaife kutuluka kwa inu bwana ni ngozi mupoteka anthu bwana koma matuluka chifaiwa ndo ameneyo ndi bwanji simutuluka ife katulutsa Ronaldo wathu Messi na ameneyo kulichiko bwana ine ndikufunani zabwino zonse komanso ndikufunani ulendo wabwino abale anga kuno kukasungu nonse tentikozeke sopano timve mtunda wa dziko ulankhule wonse lankhulani kwa mtundu wonse wakhalapa zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.